Helo, fy enw I yw Louis a dwi'n chwarae Pêl-fasged i'r tîm Llanelli Steelers. Nath y clwb dechrau yn y 70au. Do'n ni'n chwarae yn Division 2 o'r cyngrair South West Wales Valleys. Mae fe'n safon perffaith am unrhyw un sydd eisiau trio fe mas, achos mae fe'n safon gweddol uchel fel bod e'n challenge, ond ti'n gallu pigo fe lan a chi'n gallu dechrau gyda fe heb unrhyw profiad. Does dim rhaid i chi fod yn ffit iawn, ond os ti eisiau chwarae gêm cyfan, mae fe yn demanding iawn. Mae'r tîm wedi cael lot o sylw achos mae un o'r boys wedi creu logo i'r Miami Heat. Bydd syniad o'r Reddit, ble o person wedi postio'r syniad am wneud y lliwiau Miami Boys. Nes i nos Sul am hwyl pan dim byd lawr wedi gweud. Cwbl o dyddiau ar ôl gallu load of notifications atheg draws America ar y siow genedlaethol Sports Nation sydd draws America i gyd. A oedd y syniad yn power off ie. Mae'r clwb nawr dim ond y seniors sydd da ni. So yn y dyfodol ni'n gobeithio sefydlu clybiau ar gyfer pobl ifanca. Mae'r ffaith bod mae rhaid i chi bod yn dal i chwarae Pêl-fasged, dydy hwnna ddim yn wir. Mae yna o leia 2 position ble ti'n gallu bod yn 5 foot neu llai, ond mae yna 2 position ble mae rhaid i chi bod yn eitha tal. Dydy ddim yn gêm hawdd i dysgu, ond mae mor hwyl ti eisiau dysgu. Ni gyd yn teimlo fel teulu. Mae yna lot o joc am y biti a mae lot o cystadlu hefyd. A dwi'n meddwl hwn yw'r peth. Mae yna lot o chwaraewyr yn clybau eraill yn dweud bod nhw'n hoffi fel y relaxed attitude sydd â'r clwb.